có cho nề mò nhà do nhi gây nghe thì có lúa nhì ga ya có chỉ yên từ ông nề mò nhà yo ha do uyang ma tu nhà ama ada ayu ani de khoni yo ga na lu nuôi mò ho do lu ma piu sư ma ya mi ne piu sư ha ya la ga ya po nya thì nào ga ga sum ya te ya ko ku piu ku cha ju ni ya se nya chỉ đúng có cho nề mò nhà do nhi gây nghe thì có lúa nhì ga ya có chỉ yên từ ông nề mò nhà do ha cho uyang ma tu nhà ama ada ayu ani de khoni yo ga na lu nuôi mò ho do lu ma piu sư ma ya mi ne piu sư ha ya la ga ya po nya thì nào ga ga sum ya te ya ko cha ju ni ya se nya piu sư ma ya mi ne piu sư ha ya la ga ya po nya thì nào ga ga sum ya te ya ko ku piu ku cha ju ni ya se nya ku piu ku cha ju ni ya po se nya